ndike kafumaniti kodwa ndiyaya endlini kaThixo noma ndathika imali yeteksi yokuya kodwa ndiyaya endlini kaThixo noma kayimali yokuqhubela kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nifumene njani ile mvuselelo? Nifumene njani yebo? Kodwa ndiyabonga sibakathi joy. Ezinye zawufumana ke. Unda uncwadi yokuqala kaSamueli ichapter yaqala. Enhloko verse 1 kunesihloko ukuzalwa kukaSamueli. Ukuzalwa kukaSamueli. Yes. Verse 1. Ke kaloku kwakukho ndoda ithile yaseRama umchofi wakwelentaba lakwa Efrayim egama belingu Elkana unyana kaYerofam unyana kaElihu unyana kaTohu unyana kaThufi wakwa Efrayim. Yayinabafazi ababini, igama lomnye lalinguHana igama lowesibili linguPenina. Yes. uPenina ke wayenabantwana uHana yena engenabantwana. Nambe mem apha siva kuPenina, siva nangoHana, sive ngomyeni wabo. Hallelujah. Xa ufunda iBhayibhile kakuhle uyawufumanisa uba kwi-Old Testament yengesongxaki lonto leyo indoda ethatha abafazi noba bangabi. Kodwa kwele ye igeneration kwele lethi ixesha besisiva kwimini sifundiswe ekuseni yokuba indoda iba nomfazi oyi-1 ngokwezwi. Hallelujah. Now sasiva ke ngoku ngalo tata uElkana wayenoHana eloPenina. Now xa ufundayo uyenza uba omnye wayebafumana abantwana omnye engafumani bantwana. Omnye wayiqheleleza ekwazi ukuthi mina ndisikelele ngaleni into. Omnye wayithi xa bejonga abona uba ndiyinhlekisa. Omnye xa bejonga omnye abona into angamhleka ngayo omnye ngoba lo uyabafuna abantwana kodwa kabafumana abantwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kodwa sawufa abangcwele funda bemsithandaza. Verse 3. Indoda leyo ibinyuka ivela emzini wayo iminyaka ngeminyaka iye kunqula ibingelele kuYehova wemikhosi eShilo. Babekhona ke onyana bakaEli ababini, oHofeni noPinehasi, ababingeleli bakaYehova. Kwathi ngemini awabingelela ngayo uElkana wamnika uPenina umkakhe nonyana bakhe bonke nentombi zakhe izabelo. Ke uHana wamnika isabelo sabantu ababini ngokuba ebemthanda uHana. Ke uYehova ebesivalile isizalo sakhe. Yenziwe nguYehova le ndaba ebesivalile isizalo sakhe. Thixo wenza yonke into afuna uyenza, afuna ukubona ukholo lwabo. Hallelujah. Esivalile emane emhlokoloze emnyathele. Lonto le isenzeka namhlanje. Usukele otsoni wayekaba ufumene ntoni ke ngoku? Thithi imane nganga wahamba wayethona eKapa kanti uyokhonza uthube emkhukhwini ufumene ntoni? Thumbandezeli wakho. Hallelujah, hallelujah. Njengoba lento nomama wayemane Jehova lo mama ayohlokoloza lo emuzi kuzala nini nomama nansi into eniyivayo. Wayithi noma uyahamba lo tata athi siyahamba ke makhosikazi siyahamba siyobingelela athi andisali. Siyahamba siyonkulu uThixo siyadumisa endlini kaJehova athi ndiyaya. Uyaya ke wena ngathi uyambona embuzi uPenina uyaya ke wena uyobonga ntoni? Thina siyobonga basifumene abantwana. Thina siyobonga abantwana bethu baseyini ndike kafumaniti kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Noma ndathika imali yeteksi yokuya kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Noma kayimali yokuqhubela kodwa ndiyaya endlini kaThixo.
Hallelujah. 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 Nifumene njani le mvuselelo? Nifumene njani yebo? Ngokuthi ngiyabonga sibakathi joy. Ezinye zawufumana ngendlela. Ezinye zawufumana phambili. Hallelujah. Kufunda bengisithandaza sigodula. Wakhala lo mama. Funda makalona. Segcikile. Umkhweleteli wakhe wamana emchuluba njalo ukuze ade acunuke. Kanti emchuluba njalo ufuna acunuke kanti umnika amandla oyethandaza. Ngokuba uYehova ebesivalile isizalo sakhe. Funda verse 15 sisi. Uthandazeni. Yeah. Waphendula uHana wathi, hayi Nkosi yami, ndingumfazi omoya unobunzima. Andiselanga wayini nasiselo sinxilisayo. Nkosi yami. Ndiphalaza umphefumulo wami phambi koYehova. Nawe ke ngoku endlini kaThixo ngokho indoda egama linguEli. Yeah. Naxa befikayo uHana eyothandaza. Lithi iBhayibhile imilebe yakhe yangathi yashumwana ebika ingxaki yakhe kuYehova. Umbingeleli wayekhona etempileni. Uthi mfazi ndini uzoyicinga indlu kaThixo. Lithi lo mama ndicilanga tata. Ndiphalaza inhliziyo yami. Ndithulula inhliziyo yami. uThixo. Yeah. Hallelujah. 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 Amen. Uyabona mzala inyembezi ezizikhalayo endlini kaThixo. Sithi ba uyayazi into enjongene nayo. Uyayazi into ehlangabezana nayo. Ukhala kuphume ngathi izilungile izinto zingalunganga. But ukhona obulisa izinto. Ukhona obona abasingaboniyo. Ukhona ongumenzi. Hallelujah. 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 Hayi bengcwele ndiyekeni manje. Ngangumntana mama, abantwana bama. Ngangumntana madala. Sibuye epasikeni bawuthwana. 2021. Sakhonza inyanga yabanye. Wangena lo mntana benkonzweni. Wathatha imic waze ngoba ngaphambili. Wathi bazalwane ngicela uzolixelela uba ndiyaqhubelisa apha enkonzweni. Ekhaya kuthiwa ndiyathwasa. Ekhaya uthi asoze ndifumane esikolo, asoze ndifumane empumelelo ngoba izinyanya zikhethe mna. Hallelujah. Bakhala mamunyaka mapha. Bakhala baba osipho babelapha. Otatototota kanti bekhona benkonzweni. Wakhala wonke umuntu uba yini inkosi yami lo mntana evuma kangaka ingoma. Nakuthiwa uyethwasa ku. Uthi mkhulu wami ethetha. Amakhasile. Omunye lo mntana ucula afuna uculela amazizangoma. Hallelujah. That day. Sonke siwade umprofethi. Sonke siwade lo besuke eNigeria. Sonke mntana omkhomba izandla. Umoya okhohlakeleyo. Isikolo uzasifumana sona. Isikolo uyaya euniversity. Uyothola kuyo ngaphandle kwesangoma. Angithethi imanga mangcwele nakho. Namhlanje nithi uhlala esikolweni. Wathumelela imessage ngo-6 midnight. Wathi tata nazi confirmation. Ithathini iCPUT. Ngaphandle kwesangoma. Ngaphandle kwentwaso. Bayeke abantu abahluphana nawe bazojonga kuThixo. Ngexesha lakho Thixo. Oh yes. Ngexesha lakho simakade. Asukavela. Asikhona uThixo ongaphili. Uthixo nje. Hallelujah. Hallelujah. uThixo. Hallelujah. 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 Funda mama. Verse number 15 standards. Verse 15. Yeah. Waphendula uHana wathi, hayi Nkosi yami, ndingumfazi omoya unobunzima. Ndingumfazi onomoya unobunzima.
andiselanga wayini nasiselo sinxilisayo. Iselo sinxilisayo. Yeah. Iphalaza umphefumlo wam phambi koYehova. Ndibeka intlungu yam phambi koYehova. Uyabona xa ukhala endlini kaThixo, bayeka abantu abasecaka wakho. Bayeka uba bazawuthini, khala ngoThixo. Wam ugoduke. Funda mam verse 25. Verse 25. Bayixhela inkunzi entsha, bamsa umntwana uEli. Wathi, "Camagu Nkosi yami, uhleli nje umphefumlo wakho." Yeah. Inkosi yami, ndingulaa mfazi wayemi kuwe apha, Yeah. ethandaza kuYehova. Ndandithandazela lo mntwana. Mamelange bangcwele. Wahamba. Uwana wathandaza wathi, Thixo ndiphi umntwana ndinikele ngaye endlini. Ndinike umntana ndihambe ndiyonikela ngaye endlini yakho. Ya. uThixo uyenzile loo nto leyo, wamnika uHana umntana. Hallelujah. Amen. uThixo uyenzile wamnikeza uHana umntana. Now xa sifunda uverse 25 26 sivake ngobuseke salo umntana. Sivaseke salo umntana enejoy. Upenina sekeyekile ukumhlukumeza. Ngoba upenina uyamthuthisa umuntu. Ngoba upenina uyamhlupha umuntu. Njengoba sihlala lapha sinopenina bethu. Emisebenzini sinopenina bethu. Ehlaleni sinopenina bethu. Phakathi esigodlweni sinopenina bethu. Kodwa uThixo ugqibela yena. Ndingulaa mfazi. Uyamkhumbuza namhlanje. Hallelujah. Lo mfazi wayekhala ukuthi unxilile. Ndingula mfazi wayebona ngathi uzobhoxa indlu kaThixo. Ndingula mfazi. Hallelujah. Ndifuna ukumazi. Amandla wefulo lwakhe. Ndifuna ukumazi. Hallelujah. Akho nto imxakayo uThixo bangcwele. Akho nto ihlula uThixo. Noma sisime sinjani ojongene naso asoze samhlula uJehova okumdali wezulu nomhlaba nabo bonke abantu emhlabeni. Hallelujah. Ndingulaa mfazi. Funda le verse mama ndingathi into zami. Verse 26. Wathi, "Camagu Nkosi yami, uhleli nje umphefumlo wami Nkosi yami. Ndingulaa mfazi wayemi kuwe apha, ethandaza kuYehova." Na uzisa umntwana yena. Ndingulaa mfazi. Ayithandaza uthunxilile. Osezilungile. Hallelujah. Lungisa konke uThixo. Yona kanye leboni ngathi isoya yalunga. Asuka vele usimangathi. Lo ubone ngathi ayithuzibe na solution. Asuka vele usimangathi. Bawuthona ngachata mina ngahlala for 8 years. Ngingahlala unkosikazi wami. Bekhona ophenyila bebuza uthandaza kangaka ufundiswe kangaka utheni ngamncedi. uThixo uhlale nomfazi wakho. Why ungathi uhlale nonkosikazi wakho ba elibhayibhile lo olufundayo lithi indoda mayihlale nomkayo. Wona uyashumayeza kodwa uhlale nonkosikazi wakho. Why ngamncedi? Hallelujah. Ndikisincane ndikijima apha ndithi athe seQueenstown nse-Otsoni nse-Mosel Sekapa for 8 years. Kodwa wala i-lockdown ivalile. Kuthiwa i-lockdown abantu abahlala ezindlini benziwanga. Wavela uThixo. Wavela usimakade. Wathiwa saku-interview lapha endlini. Yonke into sawuyenza lapha endlini. Yathi le interview zayenza ndilapha eca kwakho. Wathi iphuma bekamereni uhambe uyohlala kule cala ufuna into ithi ndizaba lapha eca kwakho. Ndikujonge ngisho uphendula le mibuzo. Wadlula iveki yeke zathi zikhulula izinto emveni kwe-lockdown. Sabe sesihlala eCape Town.
Hallelujah. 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 Uthixo ngene njani ba engayijwayele nasengene ukuthi engena nje ukuthi hey uJehova endihamba naye. uJehova endihamba naye. Ngoba nalapho naloboshile emotweni kwakufuna abantu abayi3. Sabizwa siba yi14. Funa abantu abayi3. Naye afike nangena pha. Kuthi isilungu esinzima kakhulu lokho. Kuba nesaklinini. Saba nasithatha benda disithatha phana ngalo. Hallelujah. Yabuyele also neva ngomphathi wami ethi mashiya bakuthathile. Xa ndoqalayo ndibuza umphathi wethu ka-department uba bapha abanye abalimi. Because ngaloo nto sifuna abantu abayi3 ndiqala ndodwa. Uthi umphathi wam hayi asewafumananga abanye esezifrizile iposti. La 14 kwathathwa ndodwa. Hallelujah. Hallelujah. Bazimise ezinye positions. Ngoba uThixo xa efikile egqibile ngento yakho uyakunika. Mfazi. Mfazi. Wayekhali nyembezi. Kodwa uJehova unihlekisile. Kodwa uJehova unenzela incebo. Ndibona abantu abazakwenzela incebo kuThixo apha. Ndibona abantu abazakwenzela ifavor kuJehova. Khona abantu abanezikhalo. Khona abantu abakhalayo. Kodwa uThixo uzohlekisa abantu emveni kwale conference. Hallelujah. Emveni kwale mvuselelo, emveni kwale conference, khona into ezohlekisa ngayo uThixo. Thixo akawadla amandla omuntu bangcwele. Thixo akawadla amandla omuntu. Zendi yakholwa futhi ndiyazi ile yangisese ifane. Better that is it after today. My life will never be the same again. Usukela namhlanje kuya phambili. Wena kholwa uThixo uzoyenza lento uyifunayo. The man God has called this dumbu. Asithingi makhumana seNigeria. Asithingi isiphondo. Kodwa sidinga ukuba sikholwe uThixo ayenze lento angafuna ukuyenza. Masibambe sibuyele emakhaya. Hallelujah. Hallelujah. Thixo makabe nenceba. Ndingulamfazi. Kodwa abantu abazobuya emakhaya bathi ndingulamfazi. Ndingulatata. Ndingulamntwana. Ndingulamama. Ndihamba nenhlungu. Bangena mfuleni kwi-conference. Yayibona ngathi ngiyaqaqanga. Yayibona ngathi ngina-television. Kodwa nakhali inyembezi. Thixo asukenze konke. Asuke usaphakanyiswe. Ezinto eziqala abantu uThixo asidilithe. uThixo cela sineke inyawo bangcwele. Cela sineke izinyawo.
bangcwele umgcodi. Namhlanje ndim nonkosi. Namhlanje ndim nonkosi. Namhlanje ndim nonkosi. Khona leti ndiphazamisile.